13 сыл устата федеральнай суолу тутааччылар республика үрдүнэн сэттэ улахан муостаны тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Сунтаар улууһугар Бүлүүчээн үрэҕи туоратар муостаны бу күннэргэ үөрүүлээхтик арыйдылар. Сиэр-туом толоруутугар Россия федеральнай мунньаҕын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Вячеслав Штыров кытынна. Бу тутуу өссө 1991 сыллаахха саҕаламмыта. Ити кэмтэн суол федеральнай бас билиигэ киирэн тутуу үлэтэ тэтимирбитэ. Саҥа муоста 3 километр усталаах, онон Сунтаар Мирнэй айан суолугар күчүмэҕэйэ суох сырыы олохтонно. Федеральный холколаммытын кэннэ биһиги бу объегыламмыт саҥаттан проегын көннөрөммүт уонна бу тутуутун 2012 жыла хаҕалаабыппыт. Манна Иркутскайдар Иркутскай тэрилтэтэ Мостострой 9 диэн тэрилтэ үлэтин манна ыытта. Онон бу биһи 2 сыл иһигэр маны тутан бүтэрдибит. Уонна биһи хас биирдии муоста подходтаргар көрөргө курдук 3 километри туохтубут оҥоробут. Ону була бу муоста подходтара бетонный подходтар.